بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، letan mo retourn enn tigit alaryer, ser frer ser, ver lane 87, mo koumans tann enn kiksoz ki pou mwa li totalman nouvo, ki apel portab. Apartir de la, mo pa zis get li lor enn fason, li kouma enn bar savon. Apartir de la, mo pa zis get li lor letonnman ki li donn mwa par san difil pe kapav koze. Avan sa, mo gagn kiksoz ki apel enn pager, vedir zis sa ki'nn call mwa, mo gagn nimero la selman. Dir ou avek evolision, sa ki mo ti kone se enn portab, aster mo dimann li, ki mark portab to ena? Li sanze. Vedir parski kan mo ti koumanse an 87, mo konn zis Nokia. Vedir to bar savon, sa mark ki ena la li. Avek letan, mo dimann li, be ki mark to servi twa? Pli avanse ankor, dan mark la, lakel ki to servi? Parski pou ena so S, pou ena so J, pou ena tou alfabe avek li. Lakel ki to servi? On dirait, sitan letan avanse, nou determinn, nou diferansie bann kiksoz ki nou servi par bann lapelasion. Lor la nou fer diferans. E sa, ou kone, dan tou kiksoz li koumsa. Mem dan loto. Ou pe panse, mo ena enn Honda, mo ena enn Toyota, me selman sa bout ki vinn apre la, pa'nn met par azar sa, hein? Li Fit, li Civic, li Axio, bann inn panse avan met sa nom la. Fodre ki zot pou met enn nom ki pou determinn sa ki zot pe done la, san ki ena signifikasion dan lezot langaz. Tousala zot travay. Mwa, mo pe servi li. Letan mo retourn dan mo dinn aster, Mo al aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway plis ki 100 000 profet. Mo dir, ok. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir mwa, tilka rusul, sa bann profet la, sa bann mesaze la, faddalna ba'dahum ala ba'd. Nou finn donn sertenn privilez konpare ar lezot. Parey kouma twa, to portab, li sort S1, 2, 3, li ale mem, to diferansie li par sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir twa, be bann profet ki'nn vini la, Allah ki'nn fer sa diferans la. Eski nou konn diferans la kot vini, frer? Eski nou'nn poz nou lakestion, o Allah, be sa bann diferans ki ena la, si twa to pe donn sa kalite diferans la, ki kalite vreman fodre li inportan pou mwa dan mo lavi? Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li dan enn fason ki dan sa bann profet la, par exanp, limem li dir nou, wa kallama Allahu Musa taklima. Dan bann faver ki li'nn done, ou a dire li al fer nou kone ena enn ki S10 la. Li dir nou kouma, e Mousa alayhi salam, mo'nn koz avek li direk sa. Zis pou fer nou konpran, li atir nou latansion. Kan inn dir twa, inn fer faver enn lor lot la, get par exanp kouma li ete. Tou le lane, nou kone ki kan pe ariv Zilhijja, pou ena kourbani, pou ena listwar Ibrahim alayhi salam, alhamdulillah, pou ena Hajj. Me zame nou'nn poz kestion, kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila? Kifer sa? Kifer li'nn gagn tit Khalilullah? Pou diferansie li avek lezot. Kifer Allah donn li sa tit la alor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, inna Allaha ittakhadhani khalila. Allah subhanahu wa ta'ala inn pran mwa kom so khalil. Wattakhadha Ibrahima khalila. E li'nn pran Ibrahim alayhi salam kom khalil. Get sa de la. Oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena enn relasion avek tou profet, la nufarriqu bayna ahadin minhum. Nou pa diferansie ant personn parmi zot. Me selman, avek Ibrahim alayhi salam, ena enn koneksion pli direk. Parski apre avwar ki li'nn aranz Kaaba, kan li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala lakseptasion, dan bann dua ki vini apre, li dir, Rabbana b'ath fihim rasulan. O Allah, anvway enn mesaze parmi zot. Se so dua ki vini la, frer. Se dua de Ibrahim alayhi salam pou oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me an premie, kestion ki mo poze, ki vedir Khalil? Khalil, ser frer, ser, li derive di mo khulwa, khalwa, ki vedir et sel. Khalwa vedir et sel. Al-khilla, se kan enn kikenn tousel. Al-Khalil vedir li tousel avek enn lot la. Inn spesifie li, li tousel, Khalil. Ibrahim alayhi salam kifer inn gagn sa tit la? Parski avan ki nou dir, be Allah ti kontan li. Kone daraja Khalil pli lao ki daraja kontan. Daraja kontan, Al-Habib, answit pli lao li, ou gagn Al-Khalil. Parski kan ena Khalil, oblize ena mahabba, oblize ena lamour ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier plas dan Koran, li dir nou komie kalite, komie adjektif, komie aksion li kontan. Me selman lemo Khalil, li'nn servi zis pou de personn, zis pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek zis pou Ibrahim alayhi salam. Parski kan nou get zot lavi, me selman pou azordi, nou lexanp, li vinn depi Ibrahim alayhi salam, pou ki mo konpran Pa to pri bef ki pou determinn to konpreansion de Ibrahim alayhis salam. Pa pri bef la ki determinn sa. To mont pri la, to bes pri la, to bat lakol ar gouvernman, sa pa pou dir nanye sa. Gouvernman anvi mor sa, to pa enn problem, ha. Parski mousalman la bizin konpran ki se pa laviann la ki reprezante pou nou. Sa se dernie ler dan laksion. Ena boukou kiksoz ki vinn avan sa, a lexanp de Ibrahim alayhis salam, pou li gagn le tit Al-Khalil, se ena ariv li de kiksoz. Enn, bann la kit li lakoz Allah. So pep, zot aksepte pou bril li. Zot aksepte pou bat li. Deziem, so papa. لئن لم تنته يا إبراهيم. Si to pa arete la, Ibrahim, لأرجمنك, mo pou lapid twa kout ros. Li aksepte perdi so papa lakoz Allah. Li aksepte perdi so pep, so sitwayin. So sitwayin, li pa pou al big manta. Lakoz Allah, mo aksepte perdi zot. Me selman mo res avek Allah selman. Deziem kiksoz ki ariv Ibrahim alayhis salam, ki fer li gagn sa tit la, li, li kit lakoz Allah aster. ربنا إني أسكنت بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. O Allah, mo pe kit mo madam, mo pe kit mo zanfan enn plas ki pena okenn vezetasion, ena zis disab, opre de to lakaz sakre. O Allah, mo pe kit lakoz twa la, hein? Letan ou get lavi Ibrahim alayhis salam, pli boukou letan linn res sel, sel avek imin. Me pli boukou letan linn res avek kisannla? Avek Allah. Pli boukou letan linn res avek Allah, frer. Li aksepte kit so madam, kit so zanfan. Li vini apre 8 an. Kan li fini pas lor etap de sakrifis, de kourbani, li reale, li rekit zot ankor. Lakoz kisannla linn fer sa? Pou azordi nou finn koz so koze? Zis lakoz Allah, frer. Zis lakoz Allah. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Ibrahim alayhis salam retourne. Li tap laport kot so garson, enn madam ouver laport. Se so belfi. Vedir so garson inn gagn letan marye. Li pa la, li, li avek Allah. Li pa la. Linn kit so zanfan, ziska inn ariv laz marye, tou to pe marye. Me li kot li ete? Li ankor enn Khalilullah, li ankor avek Allah. Ser frer, ser, fodre pa ou panse ki dan lavi, kan ou pe gagn tou kiksoz avek fasilite, ah, Allah kontan mwa. Li posib, wi. Me selman lot kote, kan Allah pe retir ou zis ou avek li, pa vedir ki Allah pa kontan ou. Kan ou pe koumans perdi kiksoz alantour de ou, pa vedir ki Allah pa kontan ou. Parski so Khalil, pou linn fer li vinn Khalil, linn liber li avek tou kiksoz mondenn, pou ki li gagn li tousel. Atansion, Allah sa ki pe rode pou ou. Demin, kan nou koumans perdi boukou kiksoz mondenn, e zis mo mem, be kifer mwa? Mo fek fini avek enn, kifer mwa? Pa kifer twa. Allah subhanahu wa ta'ala pe liber twa. Pou ki? To res zis twa avek li, lerla. Ibrahim alayhis salam inn pas ladan. Sa parmi bann leson ki nou konpran depi so lavi. Se pou sa, si nou pran apartir de la, ler ibadat de Hajj, eski vreman mo oblize fer Hajj tou le lane pou mo konpran ki leson Allah subhanahu wa ta'ala pe donn mwa atraver Ibrahim alayhis salam dan Hajj? Eski tou le lane mo bizin ale? Ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini montre nou atraver so lavi normal, ki li gagn tit Al-Khalil, Par li perdi oubien par li sakrifie limem. Letan li vinn zis li avek Allah, se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Ibrahim, fer lapel pou Hajj. Wa adhin bin nasi fil Hajj." Li, li donn lord. Li, li fer lapel. Me selman kan dimoun la vinn Hajj, Allah ki dir li, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." To pa fer li pou Ibrahim selman, hein? Li, li gagn lord fer lapel. Ibrahim alayhis salam fer lapel pou vinn fer Hajj. Me selman Allah ki dir nou, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Vedir si to pe ekout Ibrahim alayhis salam, to swiv Ibrahim alayhis salam so fason de fer, parski li osi enn insan kouma twa. To ena enn sel Kreater, zis Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Allahumma hadha al-hajj la riya fiha wa la sum'a." O Allah, sa Hajj la, pena riya ladan, pa pe fer pou dimoun trouve. Wa la sum'a, pa pe fer pou dimoun tande. An dot mo, pe fer sa pou kisannla? Zis pou twa, o Allah. Pe montre nou lesansiel, seki mo ibadat baz lor kwa? Linisite Allah. Apar Allah, mo pa gagn drwa fer enn ibadat pou enn lot. Ninport ki pozision, ki ibadat, ki plas, ki moman, ki ler, li bizin zis lakoz Allah, frer. Li bizin zis lakoz Allah. Mo pa gagn drwa koze pou fer ou konpran. Mo bizin koze lakoz Allah. Allah ki fer ou konpran. Si mo koz pou ou, mo'nn fini mwa. Tou oblize retourn zis lakoz Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Nou pa finn gagn lord exsepte pou vinn sinser avek Allah dan sa din la. Apar Allah, nou pa gagn drwa fer nanye, frer. Zis pou li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lord, gagn lord dan Sourat An'am, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Pou kisannla? "Lillahi rabbil alamin, la sharika lah. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Dir zot, o Muhammad, dir to ummat, mo namaz, mo bann rit, mo lavi, mo lamor, pou kisannla? Pou Allah Rabbul Alamin. Sa azordi, kan mo pe dir mwa, mo enn mousalman, eski vreman mo'nn pre pou sa la, mo lavi pou Allah, ki pou arive pli devan? Mo viv lor later pou Allah, ki pou ena pli devan? Ki menas to pou fer? Kantite bar sime to pou bar sime, mo lavi pou Allah li. Si mo lavi pou Allah, be mo fer mo lamor vinn pou Allah, mo pa pou per twa. Wa bidhalika umirtu. Samem lord ki mo'nn gagne la, sa. Ser frer, ser, esey kategoriz nou lor enn sel rel, lor ki rel? Mo lavi zis pou Allah. Samem tou. Get komie kiksoz vinn leze. Fer lavi la vinn zis pou Allah. Viv li zis pou Allah. Sa ki Ibrahim alayhis salam inn amenn nou pou konpran kan li'nn gagn le titre Khalilullah. Ou trouv enn personn pe al fer Hajj, parmi bann kiksoz de baz ki ou tande, ou tann talbiya. Dan talbiya ki li dir? Labbayk Allahumma labbayk. Mo prezan, o Allah, mo prezan. Labbayk la sharika laka labbayk. Mo prezan, o Allah. Pena okenn asosie avek twa. Kouma to kapav dir labbayk ya Hussein azordi? Kouma to kapav dir labbayk ya Mahdi azordi? Kouma to kapav dir labbayk ya Ali azordi? Kot Allah? Ser frer, si gagn enn dimoun avek 10 gram, Si gagn mousalman dan sena tor, pe kokin. Si gagn kikenn inn kokin dan maryaz, letan lamas media met sa, zot tou koulout li. Pa bon sa ki linn fer la selman? Pa bon sa ki linn fer la. Me selman letan lot pe et adore ke Allah. De baz, sa ki Ibrahim alayhi salam inn ansegn nou, nou tou trankil. Nou tou pa trouv so gravite. Nou tou trankil, frer. Zis nou tit ki'nn vinn, mo frekant Masjid Tawhid, mwa. Zis to tit sa. Koumadir bann ki net friyer de poul, ki to'nn kwi mo kwi Kentucky? Hein? To'nn pas dan lapoud, to pe rod dir. Zis mo tit, mwa, ou kone mo swiv bann tawhid, mwa, hein, vre. Konbien ki dir sa la, me selman li ankor al get pou sari. Konbien ki dir sa la, ankor al get dimoun devin. Konbien ki dir sa la, ankor pe atas lakord, frer. Nou pou al koup bef lot semenn la, hein? Nou pou al koup bef lot semenn la. Lesansiel de linisite d'Allah, ador enn sel Allah lor sa later la. Si ena pou disan koule, pa fer nanye, me selman mo pou res ador enn sel Allah. Pa koz kouma. Nou pa dan leta islamik. An, to bizin leta islamik pou to fer namaz, twa? To bizin leta islamik pou to fer namaz? Dan to ladorasion Allah, dir twa to bizin kouver twa bien. Me ki'nn arive? Enn par pou zwe lor, dizon, 13, 14 mil. Enn ovni lari lakordri, 50 roupi, mo kapav diskit pri la pou ou. Lakel ki li pran? 14 mil la, frer. Selman so latet li pa pou kouver. Pa riye, mo pe dir ou, mo tifi lakaz kouma la. Ou kone nou'nn ariv, kan nou get fim per, nou riye tou aster. Sitan nou pran tou riye, get sa, hein, fer per. Azordi, mo vinn koumsa, frer. Ki'nn arive, mo pe gaspiy riye tou aster. Pa pe konn kot pou servi. Sitan mo pe trouv sa dan mo prop lakaz la, be, pou fer din Allah, lalwa Allah, linisite d'Allah prevalwar, pa koz koumsa. Pa koz koumsa. Frer, Ibrahim alayhi salam finn gagn kwa? Li'nn gagn brile lakoz sa. Li'nn gagn kwa? Li'nn gagn menas lakoz sa. Pou li gagn sa tit, nou pa pou kapav gagn sa tit la, nou. Omwin nou imit li, wi, non? Azordi, mo lavi vinn mondenn, frer. Sa mo meyer kliyan ki mo ena. Me zame mo'nn kapav dir li, sa ki to fer la, shirk selman. Parski to pa gagn drwa demann enn lot apar Allah. Mo pa kapav dir li, atann, li aret pran lot ti kor mwa. Kot nou linisite d'Allah ete, frer? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou, kan fini fer tawaf, lir de rakat, Qul huwallahu ahad, Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu ahad. Kifer ki finn dir nou lir sa de soura la? Akoz li kourt, ou panse? Sa pak ki to fek pran, to'nn swiv, sa ki Ibrahim alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre twa, seki to proklame, lakum dinukum waliya din, mo ena enn sel din, se linisite d'Allah, swivan sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Sa dan to premie rakat. Dan to deziem rakat, to explik to mem, Allah se kisannla. Mem pa bann profet, bann anz pa koze la. La mo pe koz zis Allah. Fer sa de rakat la, apel sa to'nn fer enn tawaf. Azordi mo linisite d'Allah kote, frer? Ou kone kouma ou gagn li sa? A sak fwa nou res dir li, e a sak fwa, exsepte vreman enn kikenn ki'nn konpran, li lor later pou viv linisite d'Allah. Allah li enn sel, li inik. Parski kan sa frer la dir mwa li frekant enn masjid Sunna Jamaat, kouma dir mo'nn trouv enn kafir devan mwa. Dan so leker, li kapav ena Allah, linisite d'Allah pli for ki pou mwa, frer. Parski mwa, kan let vini, mo ankor pe galoup deryer twa, to konn kikenn? Be lao la, kisannla ki pou konn li? To pa konn lao la aster? Kot Minister de Allah ete? Nou ankor pe rod backing, frer. Nou ankor pe rod backing. Nou pe krwar lezot ki fer kiksoz, be Allah ki fer aster. E dernie parmi bann kiksoz ki amenn nou a reflesir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat. Anviron 140 000 sahaba prezan avek li. Apre zawal, li fini fer Zohar, Asar, li mont lor so same, li fer dua. 100 000, 100 000, 100 000, 120 000, 140 000. Pena enn ladan ki vini dir li, "Ya Rasoulullah, fer dua pou mwa." Pena enn ladan ki fer sa. Malgre ki li permet la, hein? Malgre ki li permet la. Pena enn ladan vini dir li, "Ya Rasoulullah, fer dua pou mwa." To demann direk tomem. To demann direk tomem. Kouma to kapav debout devan enn dimoun ki mor, to demann dua? Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, li ansegn zot, demann Allah direk. Azordi, kouma to kapav debout devan kikenn ki mor? Azordi, kouma to kapav debout devan Bibi Amina? Kouma to fer sa? Kan sa non-mizilman la pe pase, pe get twa, ki li trouve? Nou pa pe dir li bon, li pa bon. Ki so destinasion dan lame Allah. Nou swete li enn bon dimoun. Me to demann ar li, ki li kapav fer? Li'nn mor. Nou ankor ena sa, frer? Nou ankor pe panse dimoun mor kapav fer kiksoz pou nou. Be Allah kote? Pa'nn pran boukou la, inn pran zis 25 minit. Ladan 15 minit koze repete. Dan 10 minit, enn bout dan lavi Ibrahim alayhi salam. Komie pou gagn sa margoz la? Ou konpran kifer aster li res tousel sa bay la? Parski pa zot tou ki pou aksepte Ibrahim alayhi salam kouma vreman li ti ete. Pa zot tou pou aksepte kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wattabi'u millata Ibrahim hanifa." Swiv fason de fer de Ibrahim alayhi salam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn parey li isi. Kan ena pou demande, nou demann zis avek Allah. "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Bann masjid se pou Allah. To pa demann, to pa invok personn, exsepte avek Allah. Pa demann personn apart Allah, frer. Daroud Ibrahim, dan dua, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou demande sa. Me selman kan nou demande, sa lame la lev zis devan twa, o Allah, li pa pou lev devan personn. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى رضوانه، أما بعد. San dout, ser frer, ser, parmi bann rapel, se ki meyer zour de lane ki soley leve, se sa 10 premie zour ki avek nou la. Meyer zour ki soley leve, se sa 10 premie zour ki avek nou dan lemwa de Zulhijja. E kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, bann aksion, bann bon aksion, Allah deza kontan. Me selman dan sa bann zour la, Allah pli kontan bann bon aksion. Ser frer, ser, fer boukou zefor. Ogmant nou istighfar, ogmant nou tasbih, ogmant nou sadaqa, ogmant nou bann rakat, ogmant nou lektir Koran. Sa bann zour la, se bann promosion ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou. Parski nou get li, nou trouv bann zour parey kouma bann lezot zour. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, pou li, li finn fer serman lor sa bann zour la. E parmi bann aksion ki vini, ki fortman rekomande, kouma enn de bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti gard roza sa nef premie zour de Zilhijja. Kifer? Parski nou koumans roza avan soley leve, vedir avan koumansman lazourne, e nou terminn roza avek azan Magrib. Vedir, dimoun la, depi soley leve ziska soley kouse, li dan ibadat Allah. Li sir ki li'nn pas sa zourne la net dan lobeisans Allah. Lagran kestion ki pou vini, ser frer, san rant dan diverzans, eski Arafat pou le nef mo pei oubien le nef kan bann la dan Arafat, nou, nou al lor sa ki kan bann la dan Arafat, san panse ki nou meyer ki enn lot, me pou enn kikenn ki konvinki, li gard roza le nef Arafat, kan bann la dan Arafat, dan Hajj. Arafat tom vandredi. Eski li gagn drwa gard zis vandredi? Kan nou get li, li gagn drwa gard zis vandredi, enn, li fortman rekomande ki li atas zedi avek li. Zedi deza enn sunna dan limem, li deza wit, li fortman rekomande ki li atas zedi avek li. Li pa gard zis vandredi, parski vandredi se enn id. Me, a la riger, si inn arive vreman, mo pa'nn kapav, mo'nn gard zis vandredi, li permet, sa dimoun la pa'nn fer pese. Li permet, sa dimoun la pa'nn fer pese, kifer? Parski li ena enn rezon kifer li pe fer sa. Arafat inn tom sa zour la. Me li pa rekomande ki li fer sa par expre. Li kapav ena plizier rezon, si pa li'nn dir vandredi li pou garde, answit samdi li pou garde, qaddar Allah, apre iftar li gagn so period, si enn fi, enn madam sa. Qaddar Allah, li tom malad, li pa resi gard so samdi, et cetera. Donk, si inn arive li'nn gard zis vandredi, par enn kiksoz andeor de so kapasite, so zour Arafat konte, wi, so zour Arafat konte, kouma par exanp, enn dimoun kan li'nn fer tawaf, li fini tawaf apre fajar, soley pankor leve. Eski li kapav fer sa de rakat la? Wi, li kapav fer sa de rakat la. Kifer? Parski li ena enn rezon kifer li finn fer sa aksion la, mem ki li tom dan enn ler, dan enn zour interdi, sa rezon pou fer laksion la vinn pli for ki linterdiksion. Si nou pe trouv enn masla parey finn et diskite, ser frer, zis pou nou al konpran ki linportans sa roza la ena. Kone, ena pou get li, be zis vandredi la. Ofet, pe montre nou, omwin zis sa vandredi la, gard roza la. Omwin zour Arafat la, gard roza la. Zis pou montre nou, ser frer, lobeisans Allah dan sa bann zour la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, fer nou konn valer to lobeisans lor later. O Allah, fer nou aret pran li leze, o Allah. Fer nou vreman gagn trankilite, lamour kan nou pe ador twa. O Allah, met to linisite dan nou leker. O Allah, fer nou vreman vinn sa dimoun kan pe dir la ilaha illallah. O Allah, nou viv li dan nou lavi toulezour. Fer nou vreman aksepte perdi sa ki ena pou aksepte lakoz twa, o Allah. Fer nou vreman sakrifie sa ki nou ena pou sakrifie lakoz twa, o Allah. Fer nou vreman tir tou frayer zis pou proklam to linisite lor sa later la, e sirtou, fer nou dernie parol lor sa later la vinn la ilaha illallah, enn kikenn ki mor lor to linisite. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.